Riverside, motherfucker. Muy buenas noches, amigos de la movida nocturna. Esto es Generación Nocturna y estamos acá en el bosque para mostrarte todo lo que está pasando. Hoy traje una pregunta de animal. ¿Qué clase de animal te identificás en la cama? ¿Sos un gato? ¿Sos un león? ¿Sos una fiera? Contame hoy acá en exclusiva en Generación Nocturna, dentro del bosque, ¿qué animal sos en la cama? María, María, yo te quiero cada día más. Yo no sé cómo decírtelo, que yo te quiero cada día más. María, María, que yo no sé cómo. Acá está el regalo que le hicieron. Ahí está mi regalo. Ahí está tu regalo. A ver, dale un mordisquito al regalo. No, pará. Sos un regalo. No, regalero. Le dejaste, pero ese. No, pero. Es tímida. Delante de la cámara es tímida. Mira el regalo. Dale el regalito. ¡Llegaremos a tanto! Yo renuncio acá, me planto. ¡Recubra esto! Hace años que vengo pensando. ¡Notas a mujeres! ¡No! ¡Un perdón! ¡No! ¡Querés hacer nocturna! Andá, que yo... Bueno, ¿querés hacer nocturna? Arranca guitarreando. La cola cope. En el momento de tener relaciones en la cama, ¿te identificás con algún animal en particular? El tigre. Una leona porque soy de Leo. Con este tema del mundial, Sí. ¿te pones loca vos cuando ves el mundial con tu pareja? ¿Si no te agarran ganas de sacarte todo? Me encanta. Durante el partido arrancarte todo y matarlo. Todo. Todo y lo matás. Ahora. ¿Eh? ¿Querés ahora? Bueno, cortamos. No, yo lo veo el partido. ¿No es un buen momento para un tiro libre? Puede ser. ¿Con qué clase de animal te identificás en la cama? ¿Por qué me identificas la cama? Está. Que no somos lesbianas. Y si te tenés que identificar con un animal en la cama que vos digas, yo soy así, ¿con qué animal te identificás? ¿Sos una fiera en la cama? No. ¿Sos muy mimosa en la cama? Puede ser. ¿Puede ser un gatito? Puede ser. Ahí está, ¿viste qué fácil? Puede ser. Aguante el bobo, que este es el mejor boliche que puede haber, no hay, mejor que este no hay. ¿Cuántas minas te levantaste ya? Recién entré. Un par de planos, estudio arquitectura. ¿Esto es arquitectura? ¿Acá no? ¿Tenés el plano del bosque como para salir después de chupar tanto? Sí, más o menos. Con este tema de la euforia del fútbol. Sí. Vos sos futbolero viejo. Oh, sí, a morir. Ahí está. No te jode que la mina te encara así. Soltá un cachito a la tele y dame todo lo que tenés. ¿Qué haces en ese No, momento? la verdad que no. Hay cosas que no se cambian. El rock y el fútbol por una mujer no se El cambian. radio y el fútbol no va a cambiar ni a palo. Eso del hombre, no. O sea que si la mina te toca el control remoto, ¿le cortás la mano? Te corta la mano. A esa preguntarle. Si se animaría a tocarle con dos remotos. No. Escuchame una cosa, él me dijo que te pregunte. ¿Vos le tocarías el control remoto a alguno de los chicos en la mitad del partido? No, porque a mí me gusta ver el partido. ¿Con qué clase de animalito te identificarías en la cama? Todo el mundo lo piensa. Un gato, boludo, no da. No. En la cama. Un gato, me voy a decir un gato, solo un gato en la calle es distinto que un gato en la cama. Un león. Cuando estás con tu chico, ¿no te da ganas de agarrar el control remoto, sacárselo a la mitad del partido y decirle, vení que yo soy el que te va a hacer un gol? ¿Sí? Sí, olvidate. ¿Y con qué clase de animal te identificás en la cama en ese momento? Lo maté. Con un puma. ¿Sos de desgarrarle las ropas así y arrancar? ¿Eh? ¿Sos eufórica? ¿Sos de arrancarte todo de un solo saque? ¿Vos a él? Amo el sexo. ¿Qué dijiste? Amo el sexo. Una vueltita. Me gusta el color. Es dorado. No, ya sé, igual. Gracias a Dios me curé de ser daltónico. Veo bien. ¿No te dan ganas de agarrarle el control remoto a tu pareja? Tirarlo a la miércoles y agarrame a mí y
y hacemos un gol en contra. Obvio que sí. O sea, si es el partido de Argentina, todo bien, pero si es otro partido, ahí sí. En la cama, ¿con qué clase de animal te identificarías? Una leona. ¿Te desataste como una leona alguna vez? Obvio que sí. Siempre. ¿No dejás un ratito el mundial por hacer el amor con tu pareja? Sí, olvídate, sí, mil veces. No me enteré. Cortás el partido y entras a darle matraca. Sí. ¿Con qué clase de animal te identificás en la cama? Gato. Tigre. El felino está de moda para todo, no hay ninguna buena duda. ¿Cómo puede ser que esta chica... O sea, ¿con qué animalito te identificarías en la cama? ¿Qué animalito? Un dinosaurio. Opa. ¿Por qué con un dinosaurio? Porque es grandote y sobreprotector. Más, este es el color de ropa interior que viene mal. ¿Quedó claro? Es blanquito con negro. ¿Te lo describo? No hace falta. No hace falta. ¿Tu nombre? Bárbara. ¿Y el tuyo? Vivi. Vos estás Bárbara. Y vos sos Vivi. Vamos a hacer una vueltita. Mirá qué bárbaro. ¿Está calentando el tema del mundial a las mujeres? ¿Las calienta el fútbol? Higuaín, me vuelve Higuaín, loca. ¿te vuelve Higuaín loca? Me vuelve loca. Miro toda la selección, de ninguna manera corto por tener sexo, de ninguna manera. Nada de sexo durante el partido. No, nada. El partido es sagrado. Bien. olvídate. Ahora, vos, ¿te calienta el fútbol? O sea, Obvio. ¿sí? Obvio. Llega un momento que querés decir, cortemos con el partido y tengamos un poquito de sexo. Obvio. Obvio. ¿Te ha pasado? Obvio. ¿Te ha pasado? Nada. Decí que sí. Decí que sí. Muchacha, cualquiera decí que sí, total. ¿Cómo es tu nombre? Eli. Ay, Eli, Fabián, mucho gusto. Mucho. Igualmente para mí, bienvenida al bosque. Gracias. Te hago una pregunta de cultura general. ¿Hay algún jugador de fútbol que te caliente? Así te pregunto. Sí. ¿Cómo quién? Riquelme. ¿Riquelme? Me encanta. ¿Mata? ¿Te vuelve loco? Me encanta. Me encanta la persona seria, fría. Pongo cara de serio, a ver cómo va. ¿Te gusta Riquelme? Sí. Sí, te va la persona seria. También. ¿Te gusta? Que no me den bola, que se den vuelta. ¿Te gustan las personas serias? No te den bola. No, nada, para nada. Que me dé la espalda, que me... ¿Te gustan las personas serias? Sí. ¿Muy serias? Demasiada, más seria quiero. No me des bola, andate. Si tenés que identificarte con un animalito en la cama, ¿con cuál te sentís personificado? Con una leona. Nos encontramos con importantes estrellas que hacen la movida nocturna. Yo soy Nicolás, Nico Ayer para la gente. Ella es Oriana, hola Ori. Hola. Y ella es la negra Eli. Hola. Bueno, nada, lo que hacemos es una previa acá en el bosque, todos los sábados a partir de las 23:30. Arrancamos hace 2 sábados, hacemos una clase tipo animación para la gente y después lo dejamos bien enfiestados hasta que los echen. ¿Es muy difícil bailar? Se aprende rápido con Nico, que enseña re bien, y nosotros ayudándolo, se aprende muy rápido. ¿Vos decís que yo tengo aptitudes para aprender a bailar? Por supuesto. Mira cómo estoy. Pero perfecto. Aparte los pasos son muy sencillos, todo el mundo puede. ¿Todo el mundo puede? Todo el mundo puede, se quiere, se puede. ¿Me tomás como alumno? Te tomo como compañero, necesito un flaco que me acompañe. Chicos, no quiero robarte protagonismo. No te das problema, pago bien y necesito que, eso sí, tenés que sacarte un poco de ropa. ¿Sabes qué pasa? Yo me llevo a sacar ropa, te robo protagonismo, te saco. Aparte, el mea culpa se va al demonio porque salgo yo adelante. Imagínate yo aparte, me llamaron en la puerta de Patoba, no le dije que no de entrada. Decime, ¿qué días hay que venir para aprender a bailar? Para aprender a bailar estamos los sábados a las 23:30. Es una clase, yo te digo, animación, una previa, pasos fáciles para que la gente se prenda. Por eso tengo 2 chicas para que los hombres se sumen. Venite con tu novia, con quien vos quieras, solo, que las chicas acá te hacen mover. Y bueno, nada, hasta la 1 estamos. Hacemos la previa y lo dejamos a la gente ahí bailando en la pista. A ver, un pasito chiquitito, ¿cómo es algo? Algo chiquitito, a ver, algo. Espectacular. Yo me quedo ahora, más a dar unas clases ahora, entonces atrás de cámara. Atrás de clase te doy atrás de cámara te doy un par de clases. Dale. Y de acá nos vamos para Arriba. recorrer. ¿Cuándo arrancamos? Arrancamos cuando vos quieras. El sábado ya vengo y arranco. El sábado ya lo tengo a él en la pista. Si querés venir vos, filmar a las chicas el sábado en vivo, hacemos la clase. Y bueno, que sea lo que Dios quiera. Pues, sobre todo por mí. Yo no quiero, mirá cómo está haciendo precalentamiento. Para empezar, está bien las manos, está todo en orden, no tengo que hacer nada. Todo en orden. Las chicas me preparan. Yo me quedo con ellos, a ver si aprendo algo. Pues, mirá, cara. ¿Sabe cómo estoy? Rompo, mirá. Tienen miedo a esta gente, yo voy a enseñar. Seguimos en Generación Nocturna.